Míage ɖe ŋdi ya ƒe nusɔsrɔ̃ yi ke míena tanya yi ke míetɔ dzi la su kɔsiɖa evetɔwo ya ku ɖe exɔnuvi, xɔnuvi, ame yi ke nye xɔnuvi, l'intendant fidèle. Xɔnuvi nye ame yi ke kpɔna eƒe aƒetɔ ƒe nuwo katã dzi eye naneke menye tɔ o. Eƒe dɔdeasi koe nye be wòakpɔ eƒe aƒetɔ ƒe nunɔamesiwo dzi eye emegbe wòana akɔnta eye wozuzu nɛ le eƒe fidelite, menye be le eƒe succès-ɖoɖo ŋuti o. Ao, menye eƒe succès-ɖoɖo ŋuti o, vɔ ke le eƒe fidelite, eƒe loyauté, ale yi ke wònye nuteƒewɔla na eƒe aƒetɔ ye dzi wozuzu nɛ ɖo. Ke ŋdi ya, míedze egɔme ŋutɔ. Woaxlẽ nu na mí le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ etane kpukpui evelia. Míakpɔ míaƒe gɔmeɖokpe mawunya le teƒe ma. 1 Corinthiens 4, verset 2. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ etame ƒe kpukpui evelia. Emenya gblɔ be. Emenya gblɔ be. Ke nu si gakpe ɖe eŋuti la. Ke nu si gakpe ɖe eŋuti la. Enye bena. Enye bena. Wodina tsoa xɔnuviwo gbɔ bene woakpɔ wo nuteƒewɔlawoe. Wodina tso xɔnuviwo gbɔ bena nuka? Woakpɔ wo nuteƒewɔlawoe. Nenye be woƒe succès wo juge na wo ɖo gake woƒe nuteƒewɔwɔ elabe ne nuteƒewɔwɔ li la, mate ŋu hã wozuna nutete ekema akplɔ succès ava. Xɔnuvi naneke menye tɔ akɔntadzila kple nudzikpɔla koe anyi. Wòanye nuteƒewɔla le nu yiwo katã eƒe aƒetɔ tsɔ de asi nɛ. Ye míeke ɖe eŋuti ŋutɔ be Mawu tsɔ nanewo de asi na mí eye míawo la, wo ŋu dzɔlawo kple wo dzikpɔla koe míenye. Wo dometɔ aɖewo nye míaƒe nunɔamesiwo, wo dometɔ aɖewo nye míaƒe ƒome, bubue nye míaƒe agbe yi ke Mawu tsɔ na mí, bubue nye ɣeyiɣi, le temps, yi ke Mawu tsɔ na mí. Nu yawo katã míekpɔe ŋutɔ be nu wònyo Mawu tsɔ na mí abe nunana ene. Mi ɖekɛ míenye mía tɔ, míaƒe ɣeyiɣiwo míenye mía tɔ, míaƒe agbe míenye mía tɔ, míaƒe nunɔamesiwo míenye mía tɔ. Gake nu yawo katã la, wotsɔ mí ɖo dzikpɔlawo ɖeɖe ko. Eye eme hã míava na akɔnta. Míedze egɔme, míekpɔ ɣeyiɣi ale yi ke wòle be ɣeyiɣi ke Mawu tsɔ na mí míawɔ ŋuti dɔ. Ke ŋdi ya míagayi edzi elabe ɣeyiɣi ŋuti dɔwɔwɔ le vevie. Nu yi ta ame sɔgbɔ wotsi megbe le agbe me ye ta wòle be míetɔ te ɖe ɣeyiɣi tɔwo dzi wu sugbɔ enye be ame ɖewo ƒe megbetsitsi la, etso ale yi ke womezã woƒe agbenɔ ƒe ɣeyiɣi, woƒe agbenɔƒewo nyuie o. Mía nɔvi Christophe va yi dzi na mí ŋutɔ, egblɔ nu sɔgbɔ na mí. Ena míenyae bena ame yi ke menya ale yi ke wòazi ɖe eƒe temps o la, alo ame yi ke nya ale ke wòazi ɖe eƒe temps, enɔna programme kekeake ne dzilawo alo eƒe aƒetɔ be yeatsɔ dɔ ɖe de asi hã, ebianɛ gbe kpɔ bena eŋuti vɔa. Elabe nene ƒe amea la, wodo dzesi be eƒe ɣeyiɣiwo la, eplanifie, eprogramme wo. Eya ta ne ele nenea, ame sia ame ke axɔ ɣeyiɣia vitukitɔ ɖe asiwò la, abia gbe wò akpɔ hafi axɔ ɣeyiɣia ɖeɖe le asiwò. Egbea míagayi dzi eye míagayi dzi ɖe ɣeyiɣi aleke míagere. Nous ne pouvons pas gérer le temps. Le temps, nous ne pouvons pas le gérer. Gaƒoƒo tɔ le vevie ya na be míegatrɔ va dzi. Nous ne pouvons pas gérer le temps, mais ce que nous devons faire, c'est de nous gérer nous-mêmes, de se gérer soi-même dans le temps que Dieu nous donne. Je répète, nous ne pouvons pas gérer le temps. Parce que le temps passe, il est infini. On ne peut pas le gérer. Mais nous pouvons nous gérer soi-même dans le temps que Dieu nous a confié, que Dieu nous a donné. Míawo ŋutɔ mía azã mía ɖokui nyuie. Le ɣeyiɣi ke Mawu tsɔ na mí la me. Ekema nu gbãtɔ yi wòle míade dzesi nye be míado dzesi be ɣeyiɣiwo menye mía tɔ, gaƒoƒo menye mía tɔ, saison menye mía tɔ, enu ye wònye ye Mawu tsɔ na mí. Ne mèdo dzesi nu ya be ɖewo hee na wò, ɖewo tsɔe na wò, ɖewo na wò la, ne mèdo dzesi be ɣeyiɣi nunana wònyo, wotsɔ kɔ na yi be yi nekpɔ dziwò la, màte zi ɖe nyuiɖe o. Awɔe bena ne èfɔ le aba dzi, enu gbãtɔ yi nàtu sie nye wò wɔza. Il faut reconnaître que le temps nous est confié comme un don. C'est le point de départ. Et il faut savoir comment nous gérer dans le temps qui nous est imparti. Nous sommes dans le temps. Mais nous devons savoir comment nous gérer. Comment se gérer soi-même dans ce temps-là. Ne èfɔ ŋdi, dɔdeasi gbãtɔ ye nye be nètsɔ WhatsApp la, nèƒo se ŋkekea keke. Gake ne enye be ɣeyiɣia nunana wònyo tso ame aɖe gbɔ et que tu sais que le temps là ne t'appartient pas, la première des choses au réveil, nu gbãtɔ yi ke nawɔ le wò fɔfɔ me le agba dzi nye be tu lui diras, Seigneur, tu m'as donné le temps. Le temps ne m'appartient pas. Aide-moi à gérer ce temps. Donc la journée commence par une prière par laquelle nous confions le temps de la journée à Dieu. Et avec ça, il faut être sûr que nous allons passer 24 heures de bonne manière. Quand très tôt le matin, tu confies ton temps au Seigneur. Dans la prière, je dis. Tu dois savoir que à 95%, tu vas réussir la journée. Une journée non planifiée, c'est une grave perte. Cela veut dire, avant même de se lever, ou bien même à la veille, je dois programmer le lendemain. Etsɔ ye gbɔna me ɖo la wɔ programme ŋuti. C'est une opportunité. Faut pas gaspiller le temps. C'est une bonne opportunité que Dieu nous a donnée. Le temps, c'est une opportunité pour nous tous. Faut pas la le gaspiller. Quand c'est pas programmé, on fait de n'importe quoi. On se donne à toute inutilité, à toutes les futilités. Ne ɣeyiɣia me programme ŋkekeawo la, natsɔ ɖeko de asi na nu maɖinu, nu yiwo mexɔ si o, nu yiwo meɖo priorité ɖeke le agbo me. Donc, meto mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti eye mele nu fia mí katã be ŋkeke ɖe sia ɖe ke nye mía tɔwo tsɔ na mí la, míeɖo la wɔe abe sisilawo ene, elabe ce temps là ne va plus jamais revenir. Quand un temps passe, ça ne revient jamais. Hello. Aye. Un temps qui passe ne revient jamais. Gaƒoƒo ɖe yi ke va yi la, magatrɔ va o, mais la vie continue. C'est pourquoi nous avons l'impérieuse obligation de savoir comment nous gérer dans le temps. Parce qu'un temps qui passe ne revient jamais. C'est une perte. Ɖeko wòle si be ne woda flèche, ne flèche lu ɖe aʋa me eye fia nèɖoe ɖo, ne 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 se trompe gake wòdzɔa, hɛ, nu kɔ va gblẽ mate gatrɔ va megbe do. Nenema gaƒoƒo le ema. Aŋutrɔ. Ne da aŋutrɔ eye nekpɔ be aŋutrɔ dzo vɔ ebe ah menye fi ma ebe yeade ɖo, menye ame ma gbɔ ebe yeade ɖo. Aŋutrɔ ye dzo la, kimi nu gbegblẽ ko dzia womatrɔ va na wò gbeɖe o. Fia nèdɔe ɖo ya koe. C'est aussi le temps ça. Ne etsɔ tsi eye nèkɔe ɖe anyigba hafi enya bena etsia a menye tsi wònye ɖo la kɔ ɖe anyigba o. Nɔvi nàte gatrɔ lɔ tsia? Màte gatrɔ lɔe o. C'est aussi le temps. Gaƒoƒo ƒe nyawoe ma. Ele si nakɔ tsi ɖe anyigba yi ke màte gatrɔ lɔe o. Ema ya màte gatrɔ lɔe va agba yi ke nèkɔ kɔe ɖe gbea màte gatrɔ lɔe va me. Ne míetsɔ koklozi, ne ekpa koklozi, nɔvinye ŋutete le asiwò be nàgatrɔ reconstituer koklozia, màte ga reconstituer. Je vous donne les trois exemples là pour mesurer à quelle hauteur nous devons exploiter d'une manière utile le temps. Parce qu'un temps qui passe, c'est comme une flèche envoyée. C'est comme l'eau versée sur terre. C'est comme un œuf cassé. Ça ne retourne pas. Tu ne peux plus l'obtenir. Une minute que tu perds dans ta vie, une journée que tu perds dans ta vie, c'est grave. Ye ta wòle na mí bena míazã ɣeyiɣiawo ŋuti dɔ nyuie. Woaxlẽ nu na mí le Psaume 139 verset 16. Psaume 139 verset 16. Salomo 139 verset 16. Esi menye ʋukɔe la, wò ŋkuwo kpɔm, eye woŋlɔ ŋkeke siwo katã ava emegbe, siwo dometɔ aɖeke meli haɖe o la, ɖe wò agbalẽ me. Amen. Amen. Biblia le gbɔgblɔ na mí, Psaume 139 verset 16 la, be eyi ke míenye ʋukɔe le ƒodo me la, Psalmkpala le gbɔgblɔ be, wò ŋkuwo kpɔm, eye nye ŋkeke yiwo womekpɔ va ɖo haɖe o la, eŋlɔ wo da ɖi. Amegbetɔ, nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, xɔe se eye nànyae bena hafi míava anyigba ya dzia, Dieu nous a défini un moment, un temps à passer sur cette terre. Ame ɖewo tɔ eƒe 20, ame ɖewo tɔ ƒe 70, ame ɖewo tɔ ƒe 80. Woƒe ŋkeke yiwo mekpɔ va haɖe o la, woŋlɔ wo da ɖi hafi neva dzɔ. Eye ne mate ga wɔ deduction ɖea, ekema gaƒoƒo ɖe sia ɖe yi ke la va la, woŋlɔe da ɖi le ŋuti hafi nava dzo. Yi ke fia be ne eva xexe ya me, ne ebu ŋkeke ɖeka yi ke Mawu wɔ akɔnta ɖe ŋuti le ŋuti kafi neva dzɔ, ne bui la c'est grave. Ne ebu ƒe ɖeka yi ke akɔnta le ŋuti Kafi Mawu nava do wò ɖa, nèbu ŋkeke ɖeka, nèbu ƒe ɖeka la, c'est très grave. Salomo kpala le gbɔgblɔ be hafi nenye ʋukɔe la, wò ŋkuwo kpɔm eye ŋkeke yiwo mekpɔ va haɖe o la, nèŋlɔ wo da ɖi le wò agbalẽ dzi le ŋuti. Ce qui veut dire que notre Dieu, lui, il a programmé toutes les années que nous allons passer sur terre. Il a programmé tous les jours avec minutie. Tous les jours que nous allons passer sur cette terre, lui, il a déjà tout programmé avant de nous envoyer sur la terre. Tu es d'accord avec moi? Donc, toutes les heures furent inscrites avant notre naissance pour chaque jour. Ne le nenea míeɖo la bu tame sɔgbɔ. Ɣeyiɣiwo míebu va yi ɖe, gaƒoƒo yiwo míebu va yi ɖe, ame ɖewo gui egbe la salaire atra. Eva le trɔ tu. Ame ɖewo le fɔ bum Mawu. Ame ɖewo le ƒo nuƒo gbegblẽ be Mawu meɖo yewo nyui ɖe o. Yewo le kaka tu. Yewo le wɔ ye ke va. Est-ce que Dieu ne t'avait pas donné une opportunité parmi les jours qu'il a inscrits? Dieu ne t'a pas donné une opportunité à saisir à un moment donné que tu n'as pas pu? Amen. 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 Est-ce que Dieu, tu n'as pas raté une opportunité que Dieu a inscrite, que Dieu a inscrite parmi tes jours? Ne míekpɔ ame ɖewo le yi egbe, wonye chômeurs, míekpɔ ame ɖewo le yi egbe, wonye naneke mawɔtɔwo, míekpɔ ame ɖewo le yi egbe, wowɔ nanewo mele kpɔ dzidzedze o ɖe. Ɖe mímele gɔme sem be les jours qui furent inscrits selon Psaume 139, les jours là qui furent inscrits, parmi ces jours-là, ces gens n'ont pas raté une opportunité que Dieu leur avait accordée sans le savoir. Amewo raté opportunité ɖewo le agbe me parce qu'ils n'ont pas su gérer le temps, s'il faut le dire. Ils n'ont pas su se gérer soi-même dans le temps que Dieu leur a confié. C'est très grave. Et aujourd'hui, ils payent cash, mais ils accusent Dieu. David bena ŋkeke yiwo mekpɔ va haɖe o la, yiwo Aƒetɔ ŋlɔ ɖe ŋuti le yi me ke yi mekpɔ nye ʋukɔe gɔ̃ hã le yi dada ƒe ƒodo me. Donc c'est clair. Be egbea ne ame ɖewo le fu ɖewo kpea, egɔme kpui ɖe ko nye be mɔnukpɔkpɔ ɖewo su wo si. Le ƒe yiwo Mawu ŋlɔ ɖe wo ŋuti le ɣeyiɣi ɖewo me eye womete wɔ ɣeyiɣia ŋuti dɔ nyuie o la, enu gblẽ le wo ŋuti aka de asi na egbe. Mawu neve mía nu. Mawu nekpɔ nublanui na mí. Nenye be ŋutete le li míate gate rattraper temps perdu a, neve mía nu. Mais tu sais, le temps perdu n'est jamais rattrapé. Une fois que ça passe, ça passe. Ça ne revient jamais. Míekpɔa les cinq vierges folles. Biblia do fia nu mí ku ɖe ɖetugbui woame ewo yi ke yina ɖe srɔ̃ɖeƒe. Le wo mea, woame atɔ̃ nya nu, woame atɔ̃ menya nu o. Mɔnukpɔkpɔ esu ɖetugbuiawo kple wo si be woazã ɣeyiɣi ɖe akɔ prepare woƒe akaɖi bena ne aƒetɔ la va, ne ganye ezã ti ƒee hã, ne wofɔ la, woƒe akaɖi anɔ bibi. Mɔnukpɔkpɔ su wo si le yi me aƒetɔ mele vavam o la, c'était une opportunité. Vous êtes d'accord avec moi que c'était une opportunité qui leur a été offerte yi ke be woase préparer ade amewo ƒe akaɖi me. Ame aɖewo wɔe, ame atɔ̃ kpɔtɔewo mewɔe o. Ame ma dɔ ne le ɣeyiɣi ɖe mea, ɣli ɣli dzi bena ŋugbetɔ la va ɖo vɔ. Eyi ke wofɔa, wokpɔ be akaɖia ami mele eme o. Eyi ke wobia wo nɔviwoa, woto na wo be ami mesugbɔ na yewo o. Ta womiva di ami ne woatrɔ va. Nɔvinyewo, eyi ke woyi amia dziƒe la, wotrɔ va wobe agboa le tutu eye woƒo ʋɔa. Ŋuɖoɖo yi woxɔ nye be, je ne vous ai jamais connu. Je ne vous ai jamais connu. Ebi yeme dze si wo le asi ɖeke. Yesue le lododo ma na nusrɔ̃la. Ebe yi ke ɖetugbiatɔwo tsi megbe gbɔ va, woƒo ʋɔtrɔ ya lo, woɖo agboa nu gake woto na wo be wotsi megbe. Nɔvinyewo, c'est parce que les 5 minutes qu'elles avaient prises pour aller chercher de l'huile là, leur ont coûté plus tard. Gaƒoƒo ɖe yi ke wòle be wotsɔ dzra ɖo, wometsɔ dzra ɖo o. Eyi ke aƒetɔwo va gake woyi be wòne dzra ɖo la, wotsi megbe. Geɖewo ƒe megbetsitsi le agbe me la, ça dépend de comment ils ont géré leur temps. De comment ils se sont gérés dans le temps que Dieu leur a confié. Ils n'ont pas su gérer, se gérer dans le temps que Dieu leur a donné. C'est ça. Ame gbogbo li di nyɔnu ɖetugbui e atɔ ya. Ɣeyiɣi vi ɖe ko wobu le woƒe agbe me. Ɣeyiɣi vi ɖe ko wobu ɖe gaƒoƒo ɖe me. Mais ils en ont payé toute la vie. Ne efɔa, WhatsApp megaxɔ temps ɖe asi o. Utilité megaxɔ temps ɖe asi o. Il faut prioriser les choses. Na asixɔxɔ nu yiwo nawɔ le ŋkekea me. La première des choses, c'est de confier la journée au Seigneur. Une journée confiée au Seigneur est à 95% réussie. Mais une journée qui n'est pas programmée, qui n'est pas planifiée à la veille, c'est une journée perdue. Des fois, edze ya me. Des fois, edze ya me. Mawu ya tutu ba, ewɔ ya yina, ebe o, ya dzo ya boŋ. Ewɔ bubu yina, ebe o ya wɔ ya boŋ. Kakakakaka, ŋkekea ɖe kɔ va yi. Enu vevitɔwo le ŋkekea me mate wɔe. Do ŋusẽ wò le ŋdi ya be megadzi nyɔnuvi eye woyɔ be cinq folle vierge megadzi o. Zã wò ɣeyiɣi elabe amenuveve ɖewo li la, ɣeyiɣi le wo ŋuti, on va fermer la porte. Abe ale ke wòva me na wo nenea, ɣeyiɣi le amenuveve ɖewo ŋuti le gbɔgbɔ me kple ŋutilã mea, nanewo lia, il y a un temps de fermeture, on va bloquer la porte. Wo bloquer ʋɔtrua, wolɔ gbɔ ne woƒo mete yi o. Et pour certains, malheureusement, 5 minutes de retard, une journée de retard avant d'arriver à la porte fait que il frappe à la porte jusqu'aujourd'hui, la porte n'est pas ouverte. Mais tu vas prendre un virer le Christ maintenant. Opportunité ɖewo là, c'est pour un temps. Après, la porte sera fermée. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ne míetsɔ. Felix le dɔwɔƒe agbalẽ mea, Felix le dɔwɔƒe agbalẽ me. Ee, Felisa woaxlẽ na mi dɔwɔƒe agbalẽ ta 40, kpukpui 40 va se ɖe 50. Actes 24, verset 24 et 25. Et 25. Ke ŋkekeawo ɖewo ke ŋkekea ɖewo megbe la. Ke ŋkekea ɖewo megbe la. Felike kple foa Drusila si nye Yudatɔ la, wova eye wodɔ wodɔ wo yi ɖayɔ Paul vɛ. Eye wose Kristo Yesu dzixɔsenya tso egbɔ. Ke esi wole dzɔdzɔenyenye kple ɖokuidziɖuɖu nyuie kpakple ʋɔnudɔdrɔ̃ si le vava ge la ŋuti nya gblɔm la, Didi ƒo Felike, eye wòɖo ŋu bena, eye wòɖo ŋu bena, Azɔ la, heyi, heyi egbɔ, ne mekpɔ avu. Heyi egbɔ. Heyi, heyi egbɔ, ne mekpɔ asinu nyui la, mana woayɔ wò vɛ. Amen. Amen. Eyi me ke Paulo nɔ mawunya gblɔ na Felix kple srɔ̃a, ils étaient vraiment ébahis, admiratifs. Enyawo wɔ nuku na wo, wole dzɔdzɔenyenye kple ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nyawo gblɔ na wo. Esia nye Felix. Eyi ke wònɔ nya yawo se kakakaka la, akuvia ɖoe eye nyawo de ƒu tome nɛ. Ke egblɔ na Paulo bena, Mese nyawo, ke dzo yi egbɔ. Emegbe la, matrɔ yɔ wò nàtrɔ va. Nɔvinyewo, depuis ce jour là, mímegase Félix me ŋkɔ le Biblia me be etrɔ dzi me o. Ebe je vais t'appeler plus tard. Ɔ, míkpɔ ɖeɖe ƒe ɣeyiɣi va na Félix. Agbenya ele sem, mɔnukpɔkpɔ su si be wòatrɔ dzi me. Gake le nyawo sese me la, egblɔ na Paulo bena, Ɣeyiɣi gbɔ, emegbe matrɔ yɔ wò va. Ame yiwo xlẽna Biblia nyuiɖea, wola do dzesi be Felix me ŋkɔ megaɖi kpɔ le Biblia me be etrɔ dzime hezu ame ya míagase o. Elabe ɣeyiɣi ke Mawu nɛ ye ma. Gake yi ke wòva la, mekpɔ amenuveve o. Ɣeyiɣia ɖo, gake Felix mete trɔ dzime o. Ame sɔgbɔwo ƒe megbetsitsi le agbe me parce que ils remettent à demain. Hɛn, etsɔ hã mawɔe, etsɔ hã mawɔe, etsɔ hã mawɔe la, nɔvinyewo, nu yi wògblẽna ɖe ame ŋutia ye dzɔ ɖe Felix dzi. Medi mato nyati yawo me mado ŋusẽ wò be nu sia nu yi ke nàte wɔ egbe la, mègaɖɔ pɔte da ɖe etsɔ dzi o. Nu sia nu yi ke wò asi tu egbe nàte wɔ la, mègaɖo pɔte da ɖe etsɔ dzi o. Ebe egbegbe ne miese eƒe gbe la, mitrɔ le miaƒe dziwo me. Mawu na mi mɔnukpɔkpɔ le nanewo me bene miate kpɔ dziɖuɖu, gake etsɔ mawɔe. Etsɔ ye gbɔna mawɔe. Nyitsɔ hã mawɔe. Nu ya matsɔe da ɖe tsɔ dzi. Ewɔe be amea ɖewo la, womete zɔ yi ŋgɔ o. Nane yi ƒe gɔme wòle be woakpɔ ɣeyiɣi ɖewo me la, wodae ƒu eye plus tard, plus tard ma la, eva zuna jamais, jamais. Nɔvinyewo, nene wòle ɖe Mawu gbɔ loo. Atsɔ nu nàdada ɖe tsɔ dzi. Etsɔ mawɔea? Ne mènya zɔzɔ oa, ɣeyiɣi kple mɔnukpɔkpɔ ma magasu asiwò o. Miate nɔ d'accord kplem bena ame aɖewo wo reportena eh, dɔ ɖewo yi ke woawɔ ɖe ŋkeke mea, wo reportena deux trois fois dans la semaine. Ɖe film ɖe kpɔkpɔ ɖe tele ta, le film ɖe kpɔkpɔ le tele ta, edɔ ɖe yi woawɔ le gaƒoƒo ɖeka mea, wo reportena deux trois fois dans la semaine. Le temps qui passe ne revient jamais. Au moment où tu reportes, tu reportes, tu reportes, tu mets à demain, tu remets à demain, la vie s'en va, le temps s'en va. Ɣeyiɣiawo va le yi, azãgbewo va le yi, eye mímate gawɔ naneke o. Ee, míatɔ te le teƒe ya, elabe etia míele mɔwo lé hena mama. Wɔna be etsia hã etsɔ ɖeɖe na mí menye ate kpɔtɔ ke ɖe teƒe ya le Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen.